Ti si iz Bosne. Jel bitno? Musliman si. Znači bitno je. Taj iz mog kraja. I on isto živi samo jedan dan. Ma gdje si, Jarane? Ajde, docri. Pomolio sam se Bogu Da ostanem normalna. da budeš moja. Dino, vidio sam ti, brat. Što je trebalo? Da se dogodi novi 11. rujan. A Srebrenica? Ništa. A dva brata? Ništa. Što je Srebrenica sprem Njujorka? Bog im je olakšao tvor, uzevši im dušu prije.